Nyob zoo os kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws na yom. Ntawm no kuv yuav los tham thiab los hais txog txoj kev uas mus txua yus tus kheej tshiab na. Xws li tus niam laus Malina nws tau mus txua nws tus niam hluas tshiab lossis hais tias Hmoob lo lus tsis tshua zoo nkauj hais tias paum no na yom. Nws mus muab nws lub paum ua tshiab thiab nws muab nws lub paum kho kom nrub nteem ceev npawv no na. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho txhob xav li cas rau lo lus tsis tshua zoo nkauj thiab es peb mus mloog tus niam laus Malina nws piav txog ntawm nws tus kheej uas nws kho hais tias haib npaum li cas. Niam laus, lawv hais tias yog no thov xa Malina lub paum rau kuv saib os noob no, lawv koj puas kam? Xa laib kawg, yog tias nej cov poj niam nej tuaj kuaj kiag nej lub paum es yuav ua no ces muab kuv lub rau nej saib dawb na. Saib os, kuv yeej tso cai nkawd saib os. Lub paum no mas ntshe yog kuv tsim tom ib lub company los es kuv ntshai tsam muaj lwm tus copy tau. Lub paum no yog ntuj muab ces nej saib los yeej zoo ib yam tab sis mas nws yuav muaj qhov zoo nkauj thiab qhov tsis zoo, nws sib txawv deb mus cas nej yuav pom hais tias lub ntsws ntsws lub nruj nruj nws zoo li cas na yom. Kuv ntseeg tau tias zoo tshaj plaws na, rau qhov yeej muaj tus hais tias haib tshaj plaws no na ces saib los tau na, tab sis yog nej yog txiv neej nej xav saib, xav saib ua si xwb no ces 200 dollar na lub paum xwb na. Nqi paum, kuv nqi paum saib yog 200 dollar, tsuas yog kuv los 200, koj los 200. Yog poj niam saib ces saib dawb yom. Yog poj niam ces tuaj kuaj kiag ntawm clinic no nws tias kuv xav ua kuv lub paum no ces muab mas muab Malina lub rau saib no ces thaib tau na, koj saib tau. Ho yog kom muab xa rau koj hauv tom tsev no ces koj tsis tuaj no ces tsis paub tias koj puas ua los tsis ua no ces tsis saib na. Niam laus, ib yam tias lawv tias lawv mas lawv tsis kam ua yom, lawv tsis kam tuaj ua thiab lawv tsis kam ua mas lawv xav saib yus qhov khoom xwb no na yom, mas ib yam tias no koj mas koj yog ib tug neeg siab zoo os yom, yog ib tug neeg siab zoo kam kam paum rau lawv saib os yom. Kuv yog ib tug neeg tsis siab zoo heev ho tiam sis mas kuv yog ib tug neeg xav kom nej pom kev deb deb na. Pom kev deb deb ces yog nej xav ua no ces nej tuaj saib, ho yog tias nej nyob pem tsev xwb no ces txhais tau tias tsis xa rau nej saib, nws siv sij hawm. Tus niam laus Malina kho nws tus kheej zaum no kuj muab hais tias kuj tsis khuv xim nyiaj thiab no na. Yog hais tias txiv neej saib ces yuav tau them nyiaj no na yom. Ces piav li nws piav ces nws yeej ua haib kawg nkaus rau nws tus kheej, nws yeej puab txhua yam na. Nws lub cev ces yeej muab hais ncaj hais tias puab txhua nrho na yom, tsis hais tej me pob tsaig tej me qhov muag, txhua tsav txhua yam ntawm nws tus kheej ces nws yeej muab npiaj tag ua tag ua tshiab dua lug na yom. Zoo ib yam lub tsheb uas qub qub es paug paug av no xeb xeb na. Ces thaum coj mus nkag kiag lab ces lab muab pauv tej me roj tsheb los pauv tej me khauj uas no tawg tawg thiab zuav zuav na. Ces lawv muab tej ntawd ua xim tshiab tas ces lub tsheb ces rov qab tshiab tshiab tuaj ho rov qab muaj muaj zog khiav npaum nkaus lub tshiab na. Ces tus niam laus Malina no ces nws muab nws tus kheej ua zoo li ntawd ntag na. Nws npiaj tas nrho nws tus kheej ces txhua tsav txhua yam tej me pav ywj rog rog uas dai dai ntawm tej plab mog los muab nqus du lug ho no tej me nrab qaum uas pav ywj phwj phwj hnav tsho pom pom ntawd los nws yeej muab nqus du lug ces nws ua kom nws tus kheej mas sexy uas no haib tshaj plaws cov me tub mos ab thiaj li muaj siab na yom. Rau qhov tus niam laus Malina no mas nws tsis lam tham cov tub laus li na, nws yeej tham cov tub mos xwb os. Rau qhov kuv twb pom yav tag los nws tham nws cov hluas nraug mas yeej tib co hluas hluas haib haib os, no nyoog me tshaj nws xwb na yom. Ces ib tsoom me nkauj nrab sawv daws na, nej yuav tau saib tus niam laus Malina no ua ib qho qauv thiab os. Nej yuav tsum muab nej tej nyiaj mus kho nej tus kheej kom nej zoo nkauj ua ntej mas nej mam li muab nej tej nyiaj xa mus rau cov me tub mos ab nyob rau sab Nplog teb na yom. Ua neeg nyob no ces yus yuav tsum hlub yus tus kheej ua ntej es yus mam li mus hlub lwm tus nawb. Kuv hais rau cov uas raug raug cov hluas nraug Hmoob Nplog dag na yom. Es nej niam hlub hlub lawv es nej niam xa nej thooj nyiaj mus rau lawv noj es nej niam tsis khuv xim li. Nej mus ua hauj lwm es nej no ua raws xuab moos xwb na, ib xuab moos no 20 30 duas, tej tug twb tsis laib 20 30 duas thiab, tseem yog 10 tawm duas thiab xwb na yom. Los nej niam qee zias ntawm nej lub qhov ncauj xa mus rau cov me tub mos ab nyob rau sab Nplog teb na. Es kuv xav hais rau cov uas niam tais lossis hais tias cov viv ncaus nkauj nrab na, nej yuav tsum hlub nej tus kheej, nej yuav tsum txuag nej tej nyiaj mus kho nej tus kheej, mus npauj nej tus kheej, mus ua tshiab yug dua tshiab kom nej haib haib es no nej zoo zoo nkauj lawm na. Ces nej tsis tas mus tham cov tub mos ab tim Nplog teb li na, nyob rau tes sab Amelikas los yeej tseem muaj cov hluas hluas phim phim nej thiab yuav hlub tau nej na yom. Es no kuv xav hais tias yog nej xav laib cov hluas thiab cov mos ces nej yuav tsum saib tus niam laus Malina no ua ib tug qauv na. Es nws kho nws tus kheej es ua li hais os, nws muaj siav ciaj pauv siav tuag na yom. Txoj kev mus kho tus kheej no mas ua li hais na, thaum mus kho li no ces lawv yeej muab tshuaj tsaug zog rau koj noj lossis hais tias tso tshuaj tsaug zog rau koj es lawv thiaj li ua tau hauj lwm rau koj na yom. Ces thaum lawv tso tshuaj tsaug zog rau koj ces lawv muab koj pav tes pav taw tib si os, ces lawv mam li nqus koj tej rog rau koj ces yeej yog muab siav ciaj pauv siav tuag. Ces txog txij yus zoo nkauj los yus yeej dhau thiab dim ntawm lub qhov tuag los na yom. Ces tus peb mam li saib mus seb tus niam laus Malina no nws yuav zoo nkauj thiab haib npaum li cas na. Rau qhov ua li hais os, peb txhua tus poj niam ces yeej ntshaw txoj kev zoo nkauj xwb, tab sis yeej muab hais ncaj tias yus yeej yog cov niag uas tas tas caum es yeej tsis kam mus kho thiab yeej tsis kam uas no muab yus tus kheej coj mus pw rau lawv nqus thiab yus thiaj li phem phem dab dab tuag tsis zoo nkauj na yom. Ces leej twg cov muaj peev xwm kav tsij ua na, leej twg cov muaj nyiaj ces kav tsij mus ua na ib tsoom viv ncaus. Rau qhov cov txiv neej no thuam peb dhau lawm na yom. Peb cov niam tsev rog rog mas cov txiv neej thuam mas lawv yeej thuam hais tias, cas koj lub plab yuav loj luaj li na, ua cas ntu no koj noj mov ntau luaj es cas koj rog luaj li na no na yom. Thiab tsis tag li ntawd lawv kuj tseem tias, ua cas koj es laus zus tuaj es koj cia li tiaj ntswg zog tuaj thiab, koj laus tuaj es cas koj cia li muaj ib tug ntxhiab tsis tsw qab li thaum ub li lawm ne yom. No na tej tug txiv mas lawv txawj txawj los thuam peb cov poj niam na. Mas kuv xav hais tias leej twg muaj peev xwm thiab muaj nyiaj los txhob txuag txuag thiab na. Kav tsij coj mus kho yus tus kheej kom yus zoo nkauj li Malina hais na yom. Malina txoj kev zoo nkauj uas nws hais ntawd ces no nws yeej kho tag nrho nws tej me niam tais hluas ua nruj nreem li qub, ho kho kom qhov me, kom haib, ua ib puas tsav yam li lauj ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias nej ho mag nej cov txiv muab nej thuam thuam txog qhov uas nej rog thiab nej tsis haib, nej lub cev tsis yiag, nej me niam tais hluas tsis zawm lawv rab me noov no ces nej nco ntsoov na, kav tsij mus kho yus tus kheej zoo li Malina hais na yom. Es txhob ntshai ntshai thiab. Ib txhia neeg mas lawv pom cov neeg uas mus kho li Malina no mas lawv thuam thuam kawg nkaus li os. Lawv tias ntuj, niag poj niam ntawd niam mus kho xwb os, twb tsis niam haib li os no. Tab sis mas nyob li ntawm kuv tus kheej mas kuv tsis thuam na. Kuv yeej yog ib tug neeg uas yeej nyiam nyiam txoj kev kho, vim yog hais tias yus niam yus txiv yug los yus yeej muaj qee qhov tsis tshua zoo nkauj ces yus yeej xav kho, tab sis yog yus tsis muaj nyiaj xwb no na yom. Es no kuv pom tus niam laus Malina no nws kho nws tus kheej haib haib thiab nws txawm hais tias nws kho nws lub av laiv lawm thiab no mas, yog kuv haj yam mob siab, kuv xav tias yog hnub twg kuv muaj nyiaj ntshe kuv yuav mus kho ib yam nws thiab no na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nej txawm hnov kuv tham cov lus no los nej ho txhob xav luag kuv thiab na yom. Rau qhov tias peb txhua tus poj niam ces yeej muab hais ncaj tias yeej xav kom yus tej me niam tais hluas tej me uas no xub ntiag nruj nreem ho no ces xev xij ntxiag ces txhua leej yeej xav li ntawd na. Ho txiv neej los yeej xav kom yus tus poj niam no lub cev mas yag txias thiab ntxim hlub thiab uas no tej me xub ntiag mas no nruj nreem zoo li thaum uas nyuam qhuav sib yuav na yom. Es tseem haib li ntawd na. Mas kuv xav hais rau nej tias ib txhia lawv kuj thuam thuam Malina kawg nkaus, tab sis li ntawm kuv tus kheej kuv kuj yuav tsis thuam nws. Qhov nws ua haib ntawd yog nws ua rau nws txoj kev nrhiav noj nrhiav haus thiab nws ua haib rau nws tus kheej, rau nws tus hlub lossis hais tias nws tus txij nkawm xwb na yom. Qhov no mas kuv yeej tsis thuam, tab sis kuv pom ib txhia neeg lawv kuj thuam thuam kawg nkaus, lawv tias Malina mas liam tiag tiag li, kho paum kho mis los rau no lawv txiag lawv ua, ntshe Malina ntshe kho pim thiab ntshe nyiam qau dhau lawm thiaj li mus kho no na yom. Ib txhia lawv hais li ntawd na, tab sis mas no kuv Kuv xav tias nej cov tsis nkag siab thiab nej ho hais li ntawd xwb. Tam li kuv xav ces ntshe yog yus tsis muaj nyiaj xwb, yog yus muaj nyiaj ces yus yeej xav mus ua kom zoo nkauj li nws thiab no na yom. Ua neeg nyob mas tus tsis kho mas yeej tsis haib npaum tus kho ib zaug li lauj. Vim tias thaum koj mus kho no na, lawv muab koj tej rog nqus tag ces koj tej nqaij ntsws ntsws ntawd ces lawv muab rub ces lawv muab ntxiv dua ces rov qab uas no nruj nruj li qub tuaj na yom. Ces nws haib haib li ntawd na, ces lawv thiaj li nyiam nyiam mus kho na. Yav tag los muaj ib txhia neeg lawv kuj sau ntaub sau ntawv tsis zoo rau tus niam laus Malina no hais txog ntawm nws tus kheej hais tias nws yog ib tug poj laib me cab niam ntiav npaum ub npaum no no yom. Ces hnub no nws mus kho nws tus kheej haib ces nej cov txiv neej uas nej pheej cem cem nws na, thiab muaj ib txhia pheej xav xav saib nws lub paum na, kav tsij them nyiaj tuaj mus na, mus saib nws lub paum, nws lub paum zoo nkauj thiab haib thiab nruj no na, tas li nws hais na yom. Nws ua kom liab tshiab tuaj, nws ua kom nruj nreem cuag lub thaum uas niam txiv muab los rau yus, txiv neej tsis tau hla ib zaug ntawd no na. Nws ua haib npaum li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws. Es no nej cov thuam thuam Malina thiab xav xav pom Malina lub paum ces thib no nws ua haib haib ces nej yuav tau saib ces yuav tau them nyiaj na. Ib zaug no nws lub paum zoo nkauj ces nws lub paum muaj nqis tuaj lawm yom, ces nej cov uas xav xav sim ces kav tsij them nyiaj tuaj, nws mam muab rau nej sim no na yom, ib zaug 200 dollar no na. Mas txoj kev zoo nkauj no yog hais tias yus xav xav pom lawv tej khoom tej uas me niam tais hluas tej me xub ntiag nruj nreem ces kav tsij npaj nyiaj npaj txiaj ntag lauj nej cov txiv neej na yom. Hnub no Malina ua tau nws tus kheej lawm ces nej saib na, lub me cev mas yag txias xwb na yom. Kuv mam muab tso me me no rau nej saib na. Lub cev haib npaum li no hos ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tos nws ho mus kho nws tus kheej thiab nws ho txiav txim siab mus muab nws tej nyiaj coj mus rau lawv kho los yeej haib npaum no thiab na. Tsis dog dig kiag thiab os. Lub hnub nyoog laus npaum no ho yog lub cev tseem zoo li no ces yeej yog ok kawg nkaus thiab. Es kuv muab tham rau peb ib tsoom poj niam los sis hais tias txiv neej, hais txog ntawm cov tib neeg uas lawv pheej hais thuam thuam cov neeg uas mus kho zoo nkauj na yom. Ces nej saib Malina no na, thaum uas nws kho uas nws txaus txaus ntshai uas lub ntsej muag phwj phwj ntawd mas leej twg los leej twg yeej ntshai, tab sis nkaus ob hnub no nws lub ntsej muag kuj nqig thiab zoo nkaus nws lub cev haib lawm nws kuj los show tau rau sawv daws saib. Nws yeej ib tug poj niam uas nws yeej muaj peev xwm thiab nws show nws yeej tsis txaj muag li na yom. Ces sawv daws yuav pom hais tias Malina tau ib lub body haib haib, tau ib lub cev uas yag txias zoo li tus hluas nkauj thaum uas 17 18 xyoo ntawd lawm thiab no na. Es ib tsoom phooj ywg, kuv lam muab piav piav li no rau peb mloog xwb los nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab os. Rau qhov hais tias no txoj kev zoo nkauj peb txhua tus poj niam yeej ntshaw. Hais txog ib txhia poj niam lawv kuj thuam thuam txog txoj kev uas mus kho li no kawg nkaus, tab sis kuv xav hais rau nej cov uas thuam thuam, nej los txhob thuam thiab na, nej los yeej xav tau lub cev zoo nkauj thiab na yom. Es qhov no ces yog ib qho uas txoj kev zoo siab los ntawm Malina tus kheej uas nws ua tau nws lub cev zoo nkauj yag txias li no ces nws kuj zoo zoo nkauj, ho nyob li ntawm kuv tus kheej los kuv kuj xav xav mus ua zoo li nws tab sis kuv tsis muaj nyiaj xwb na. Es kuv mam li ntsib nej dua lwm lub sij hawm tshiab os ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nyob zoo rau nej na.